le triomphe de Pétrarque à Louis Boulanger. Il faisait nuit dans moi, nuit sans lune, nuit sombre. Je marchais en aveugle et tâtant le chemin, les deux bras en avant, le long des murs, dans l'ombre. Mon conducteur céleste avait quitté ma main. J'avais beau me tourner vers l'étoile polaire, un nuage éteignait ses prunelles d'or fin. La bella, la diva, celle qui m'a su plaire, la noble dame à qui j'ai donné mon amour, hélas, m'a vu ôter son appui tutélaire. Béatrix, dans les cieux, avait fui sans retour. Et moi, resté tout seul au seuil du purgatoire, je ne pouvais voler au lieu d'où vient le jour. À coup sûr, tu n'auras aucune peine à croire. Quel deuil j'avais au cœur, quel chagrin amer d'être ainsi confiné dans la demeure noire. Sur ma tête pesait la coupole de fer, et je sentais partout, comme une mer glacée, autour de mon essor prendre et se durcir l'air. Mes efforts étaient vains, et ma triste pensée, comme fait dans sa cage un captif impuissant, fouettait le mur d'airain de son aile brisée. Je montai l'escalier d'un pas lourd et pesant, et quand s'ouvrit la porte, un torrent de lumière m'inonda de splendeur, tel qu'un flot jaillissant. Sur mon œil ébloui palpitait ma paupière, comme une aile d'oiseau quand il va vous voler. On m'eût pris à me voir pour un homme de pierre. Je demeurai longtemps sans pouvoir te parler, plongeant mes yeux ravis au fond de ta peinture, qu'un rayon de soleil faisait étinceler. Comme sur un balcon, une riche tenture pendait du haut du ciel, un beau ton d'outre-mer, plus vif que nul saphir dans les crins de nature. Quelques nuages chauds, sous les frissons de l'air, se crêpaient mollement et faisaient une frange, aussi blonde que l'or au manteau de l'éther. Sur le sable éclatant, plus jaune que l'orange, les grands pins balançant leurs larges parasols, avec l'ombre agitaient leur silhouette étrange. Une grêle de fleurs jonchait partout le sol, et l'on eût dit, au bout de leurs tiges pliantes, des papillons peureux suspendus dans leur vol. Sous leurs robes d'azur aux lignes ondoyantes, le ciel et l'horizon, dans un baiser charmant, fondaient avec amour leurs lèvres souriantes. Le printemps parfumé, beau comme un jeune amant, avec ses bras de lys environnant la terre, aux avances des fleurs répondait doucement. Afin de célébrer le solennel mystère, la nature avait mis son plus riche manteau. Les éléments joyeux faisaient trêve à leur guerre. Au miracle de l'art, aux puissances du beau, je sentais dans mon cœur se redresser mon âme, comme au troisième jour le Christ dans son tombeau. L'ombre se dissipait, la belle et noble dame, tendant ses blanches mains du fond des cieux ouverts, m'engageait à monter pour l'escalier de flammes. Les bouvreuils réjouis sifflaient leurs plus beaux airs, tout riait, tout chantait, tout palpitait des ailes, et les échos charmés disaient des fins de vers. Beau signe italien, roi des amours fidèles, poète ou arrimador, dont le chant triste et doux semble un roucoulement de blanches tourterelles. Figure à l'air pensif et toujours à genoux, les mains jointes devant ton idole muette, te voilà donc vivante et revenue à nous. Je te reconnais bien, ouais, c'est bien toi, poète. Le camail écarlate encadre ton front pur et marque austèrement l'ovale de ta tête. Tes yeux semblent chercher dans le fluide azur les yeux clairs et luisants de ta maîtresse blonde pour en faire un soleil qui rende l'autre obscur. Car tu n'as qu'une idée, qu'un amour au monde. Tout l'univers pour toi pivote sur un nom, et le reste n'est rien que boue et fange immonde. Sous le laurier mystique et le divin rayon, tu t'avances traîné par l'éclatant quadrige, entre la rêverie et l'inspiration. Un cœur harmonieux autour de toi voltige, c'est la chaste Uranie, avec son globe bleu, penchant son front rêveur comme un lys sur sa tige. Euterpe, Polymnie, un sein nu, l'œil en feu,
ses Clio belles et simples en son manteau sévère, tout le sacré troupeau qui te suit comme un dieu. Les grâces, dénouant leur ceinture légère, dansent derrière toi sur le char triomphal. À l'égal d'un César, le monde te révère. À ta suite, l'on voit l'orgueilleux cardinal, comme un pavot qui brille à travers l'or des gerbes, d'écarlate et d'hermine inonder son cheval. Rien n'y manque. Seigneur blasonné superbe, prêtre, marchand, soldat, professeur, écolier, les vieillards tout chenus et les pages imberbes. De beaux jeunes garçons et de blonds écuyers soufflent allègrement aux bouches des trompettes et suspendent leurs bras au crin blanc des coursiers. Sur le devant du char, les filles les mieux faites, les plus charmantes fleurs du jardin de beauté, font de leurs doigts de lys pleuvoir les violettes. Tu viens du Capitole où César est monté. Cependant, tu n'as pas, au bon français Pétrarque, mis pour ceinture au monde un fleuve ensanglanté. Tu n'as pas, de tes dents, pour y laisser ta marque, comme un enfant mauvais, mordu ta ville au sein. Tu n'as jamais flatté, ni peuple, ni monarque. Jamais on ne te vit, en guise de tocsin, sur l'Italie en feu, faire hurler tes rimes. Ton rôle fut toujours pacifique et serein. Loin des cités, l'auberge et l'atelier des crimes, tu regardes, couché sous les grands lauriers verts, des Alpes, tout là-bas, bleuir les hautes cimes, et penchant tes doux yeux sur la source au flot clair, où flotte un blanc reflet de la robe de l'or, avec les rossignols du gazouille des vers. Car toujours, dans ton cœur, vibre un écho sonore, et toujours sur ta bouche on entend palpiter quelques nids de sonnet clos près des chlores. Rêveur harmonieux, tu fais bien de chanter. C'est là le seul devoir que Dieu donne aux poètes, et le monde à genoux les devrait écouter. Lorsqu'Amphion chantait, du creux de leur retraite, les tigres tachetés, les grands lions roux, sortaient en balançant leurs monstrueuses têtes. Les dragons s'en venaient d'un air timide et doux, de leur langue d'azur lécher ses pieds d'ivoire, et les vents suspendaient leur vol et leur courroux. Faire sortir les ours de leurs cavernes noires, en agneaux caressants transformer les lions. Ô poète, voilà la véritable gloire. Et non pas de pousser à des rébellions tous ces mauvais instincts, bêtes fauves de l'âme, que l'on déchaîne au jour des révolutions. Sur l'autel idéal, entretenez la flamme, guidez le peuple au bien par le chemin du beau, par l'admiration et l'amour de la femme. Comme un vase d'albâtre où l'on cache un flambeau, mettez l'idée au fond de la forme sculptée, et d'une lampe ardente éclairez le tombeau. Que votre douce voix, de Dieu même écoutée, au milieu du combat jetant des mots de paix, fasse tomber les flots de la foule irritée. Que votre poésie, au vers calme et frais, soit pour les cœurs souffrants, comme ces cours d'eau vive où vont boire les cerfs dans l'ombre des forêts. Faites de la musique avec la voix plaintive, de la création et de l'humanité, de l'homme dans la ville et du flot sur la rive. Puis, comme un beau symbole, un grand peintre vanté vous représentera dans une immense toile, sur un char triomphal par un peuple escorté. Et vous aurez au front la couronne et l'étoile.